Pemirsa, sajeroning nyokong sektor pariwisata, budidaya produk pertanian sane madue kualitas patut sayan katincapang. Napi malih rauh mangkin Bali nglaksanayang PPKM level 3 sane kaanggen selah antuk nangiang pariwisata. Kepala Balai Pengkajian Teknologi Pertanian BPTP Provinsi Bali I Made Rai Yasa maosang, kaloktahnyane Bali pinaka genah tetujon pariwisata dunia patut kawigunayang becik olih petani Bali, sajeroning nincapang malih asil pertanian sane madue kualitas. Napi malih pabuat pangan dahat ageng, rumasuk pabuat sane rauh saking sektor pariwisata antuk kahanan degdeg kantos 20 yuta diri awarsa. Majanten Bali muatang panglimbakan ring widang pertanian, minakadi padi sane madue kualitas sakadi beras merah hitam. Kita di Bali sendiri karena alih fungsi lahan yang cukup tinggi, sedangkan kebutuhan pangan yang cukup tinggi karena kebutuhan sektor pariwisata yang jumlahnya kalau situasi normal hampir 20 juta orang setahun. Jadi Bali itu mau tidak mau harus mengembangkan tanaman, sebagai contoh untuk padi, padi harus menghasilkan produktivitas yang tinggi. Yang kedua, menghasilkan padi-padi khusus sesuai dengan beras yang dibutuhkan oleh pariwisata, umpamanya beras merah, beras hitam, karena orang-orang pariwisata secara umum membutuhkan pangan-pangan yang berkualitas dan mempunyai fungsi tertentu. Selain produktivitas, kita juga harus mengembangkan komoditas padi-padi khusus yang memang dibutuhkan oleh sektor pariwisata. Harapan kami, pemerintah Provinsi Bali selain mengembangkan pariwisata, karena di pariwisata di situ pertama sebagai sumber pendapatan utama memang untuk Bali, tetapi di pariwisata itu orangnya sudah pintar-pintar dan secara ekonomi mapan-mapan, berbeda dengan di sektor pertanian. Kalau di pertanian secara umum orang-orangnya berpendidikan rendah, SDM-nya rendah, umur tua, jadi pendampingan untuk teman-teman kita yang bekerja di sektor pertanian harus diperkuat, diperkokoh, diberikan dukungan yang lebih maksimal lagi. Ri tepengan mangkin, pariwisata Bali nampenin pikobet sane pinih ageng. Ri sajeroning utsaha nangiang malih kahanan pariwisata, pandemi COVID-19 patut kakaonang. Parindikan inucap sida kapanggih yening krama nyarengang saha ngwantu 6M, pola hidup sehat, bebas COVID-19, inggih punika ngangge masker, nyaga jarak, ngwangsuh tangan, ngirangin malelungan, nincapang imun tubuh saha anutin samian pawarah sane mamargi antuk nambakin COVID-19. Indrawan, Bali TV.